Сатана ӕмӕ Борӕты чызг. Сатана райста йӕ зӕронд хуыз. Уырызмӕгмӕ бацыди ӕмӕ йын зӕгъы: Мӕнӕй дын бинонтӕ нал ис, фӕлӕ дӕхицӕн мӕ удыгасӕй бинонты кой бакӕн. Уӕд ын Уырызмӕг загъта: Сатана, цалынмӕ мын дӕ цӕст ӕрттива, уалынмӕ мӕнӕн бинонтӕ ӕрхӕссӕн нӕй. Уӕд та йӕм дыккаг хатт дзуры Сатана, лӕгъстӕгӕнӕгау: Уырызмӕг, мӕнӕй дын пайда нал ис, ӕмӕ ртӕ Нарты хсӕн фесӕфдзынӕ. Цалынмӕ дын мӕ цӕст ӕрттива, уалынмӕ дӕхицӕн бинонты кой бакӕн. Уырызмӕг куы бакастис усы уынгӕгдзинадмӕ, уӕд йӕ бӕх Ӕрфӕны сифтыгъта ӕмӕ далӕ дӕлӕсыхы Борӕтӕм ныццыдис. Борӕты Бурӕфӕрныгӕн авд лӕппуимӕ иунӕг чызг уыдис. Уырызмӕджы куы федта Бурӕфӕрныг, уӕд ыл бацин кодта. Уырызмӕг, дӕ фенд мын ӕхсызгон уыдис. Рагӕй фӕстӕмӕ бӕллын дӕ уындмӕ. Цы хур, цы къӕвда дӕ рхаста? Уырызмӕг ын загъта: Уынгӕг лӕг кӕдӕм нӕ бахаудзӕн. Сатана мын ныззӕронд ис, ницуал хъом у, ӕмӕ уӕм фехъуыстон чызг куринаг. Уырызмӕгыл дын йӕхи чи атигъ кодтаид. Бафидыдта Борӕтимӕ. Фӕстӕмӕ ссыд. Нарты бӕгуырдӕрты амбырд кодта ӕмӕ сӕ акодта чындзхӕссӕг. Хӕмыц, хистӕр уазӕг, хӕдзары хицау, Сослан, нымӕттухӕг, дзауматухӕг, Батрадз, къухылхӕцӕг. Ныццыдысты Борӕтӕм. Борӕтӕ сӕ фӕхынцтой иннабонӕй иннабонмӕ. Уый фӕстӕ рараст сты Нарты чындзхӕсджытӕ сӕхимӕ. Уырызмӕг фервиты ӕртӕ Нарты хонӕг. Ӕрӕмбырд вӕййынц Нарт ӕмӕ иннабонӕй иннабонмӕ фӕминас кӕнынц Уырызмӕджы чындзӕхсӕвы. Ханыр чындзӕхсӕвы адӕм ацыдысты, ӕмӕ Уырызмӕг Борӕты чызджимӕ ӕмуат цӕудзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ та Сатана райста йӕ чызгон хуыз. Уырызмӕг ӕй куы федта, уӕд Борӕты чызгмӕ ӕмгӕрон дӕр нал ӕрцыд. Нартыл айхъуысти уыцы хъуыддаг, ӕмӕ та рцыди Нарты ныхасы Уырызмӕджы кой. Уӕд иу фӕсмӕргомау лӕппу зӕгъы ныхасы адӕмӕн: Ӕз ахӕсдзынӕн ме хсӕв Уырызмӕджы хӕдзармӕ ӕмӕ уын райсоммӕ йӕ бӕрӕг хӕсдзынӕн. Араст ис лӕппу ӕмӕ ныццыди Уырызмӕгтӕм ӕмӕ сӕм ӕхсӕвиуат ӕркодта. Уырызмӕг ын аргӕвста бурӕ нӕлфыс. Хорз ӕй федта. Кӕдмӕ бадтысты, уӕдмӕ фӕбадтысты, фӕныхас кодтой, стӕй лӕппуйӕн бауат кодтой хӕдзарӕн йӕ иу къуымы, Борӕты чызгӕн йе ннӕ къуымы. Сатана ӕмӕ Уырызмӕг та се ргъӕу уатмӕ афардӕг сты. Лӕппу чысыл куы афынӕй ис, уӕд Борӕты чызг сыстад ӕмӕ бацыд ӕмӕ йын йӕ хъӕццулыл рахӕц-рахӕц кӕны. Лӕппу йӕ базыдта ӕмӕ йӕм дзуры: Ацит, кӕд дӕ уый дӕ ма байрайӕд, хуыссынмӕ ныууадз! Чызг фӕстӕмӕ раздӕхтис хъуыр-хъуыргӕнгӕ. Чысыл афӕстиат ис, стӕй та бацыд лӕппумӕ ӕмӕ та йын рахӕцыд йӕ хъӕццулыл. Ӕмӕ та йӕм лӕппу дзуры: Кӕй дӕ, уый дӕ ма байрайӕд, хуыссынмӕ мӕ куы ныууадзай. Раздӕхтис та чызг фӕстӕмӕ хъуыр-хъуыргӕнгӕ. Ӕртыккаг хатт куы бацыд Борӕты чызг лӕппумӕ, уӕд налдӕр ацит, налдӕр ӕндӕр ӕмуат ӕрцыдысты лӕппу ӕмӕ Борӕты чызг. Зонынджын Сатанайӕн цӕй ӕнӕбазонгӕ уыд уыцы хъуыддаг. Райсом куы сыстадысты ӕмӕ сӕхи куы ныхсадтой ӕмӕ куы рбадтысты фысымӕй уазӕгӕй, уӕд Сатана дзуры: Сехы гоппыл фӕхауд, уазӕгӕй фысымӕй нӕ дысон чи цы фын федта, уый куы нӕ радзура. Уырызмӕг фӕрсы: Хистӕрӕй дзурут уӕ фынтӕ ӕви кӕстӕрӕй? Сатана загъта: Нӕ зӕронд лӕг, дӕ разӕй махӕй ныхасы бар никӕмӕ хауы. Уӕд Уырызмӕг зӕгъы: Дысон куы бафынӕй дӕн, уымӕй бонмӕ фыны мыггагӕй ницы федтон. Фӕлӕ не фсин, дӕхӕдӕг цы фынтӕ федтай, уыдон дзур. Сатана загъта: Дысон нӕ йе фсбӕх йӕ бӕндӕн аскъуыдта ӕмӕ ныццыдис далӕ дӕллаг нӕ хицӕуттӕм ӕмӕ уым уырсмӕ цыди. Лӕппу, ды та цы фын федтай? Уый загъта: Дысон иу суангыл цуаны ацыдтӕн, ӕмӕ иу хъуг саг мӕ разы февзӕрдис. Ханырӕй фехсон куы загътон, афтӕ мӕм дыккаг суангӕй ныхъхъӕрчынд: Ма йӕ фехс, Уырызмӕджы фӕддзӕф у. Чысыл та афынӕй дӕн ӕмӕ та дыккаг суангыл ацыдтӕн. Ӕмӕ та уыцы хъугсаг февзӕрдис мӕ разы. Ӕмӕ та йӕ фехсон, зӕгъгӕ, куыд загътон, афтӕ та мӕм ӕртыккаг суангӕй ныхъхъӕрчынд. Ма йӕ фехс, Уырызмӕджы фӕддзӕф у. Ӕмӕ та йӕ ныууагътон. Чысыл та афынӕй дӕн ӕмӕ та ауадтӕн ӕртыккаг суангыл. Ӕмӕ та мӕ разы февзӕрд уыцы хъугсаг. Нал дӕр хъӕрмӕ байхъуыстон, нал дӕр ӕндӕрмӕ ӕмӕ йӕ фехстон. Ебораты чызг, ды та цы фын федтай? Ӕз дысон бантыдтон ронджы гӕрзтӕ. Ӕппындӕр мын не нхъызтысты. Ӕмӕ ӕз дӕр ныццыдтӕн далӕ дӕллаг нӕ хицӕуттӕм мӕ уырдыгӕй схастон ӕнтуан. Уыцы нтуанӕй куыддӕр фӕхъӕстӕ сты, афтӕ ӕнхъизын байдыдтой. Райсомӕй лӕппу ацыд. Нарты ныхасы йыл Нарты фӕсивӕд ӕмбырдтӕ кӕнынц. Гъы, куыд у Уырызмӕджы хъуыддаг? Куыддӕриддӕр ӕй дзурынц, афтӕ. Сатана райста йӕ чызгон хуыз, ӕмӕ Уырызмӕг ӕппындӕр нӕ цӕуы Борӕты чызджы ӕмгӕрон, загъта лӕппу.